Awe ta e clausura di nos Associate Appreciation Week. Manera bo sa, el a cuminsa dialuna y awor cu nos ta cabando, nos tin Crazy Bowling, nos tin 22 departamento participando awe nochi. Tambe nos tin Silent Disco, persona cu kier disfruta otro musica mientras cu tin bowling gando. Y un biaha mas, esaki ta pa nos asociadonan danki pa bon trabou y e ta un celebracion cu ta celebra internacionalmente cu Marriott. Nos a cuminsa cu un launch di nos grandioso ballroom pa tur nos asociadonan di compleho, cu ta Marriott Resort and Casino, Ocean Club, Surf Club, unda tur asociadonan a bin hunto y a cuminsa e celebracion di Appreciation Week. Tambe nos a haci nos Career Journey, unda asociadonan tin oportunidad di full siman cu bay conoce otro departamento, pa asina nan conocimento y tambe interes pa e next career move, manera bo sa, Marriott ta conoci pa promove asociadonan. Aña pasa nos a haci 137, e next event nos a cuminsa cu un bingo, nos a haci bingo, nos a haci Let's Play Game cu tur departamentonan. Nos tambe a haci un community service event cu ta na Santa Rosa, unda nos a planta mata, nos tin hopi participante cu esey, unda tambe cu nos a adopta un parti na Santa Rosa cu ta yama Hofi di Aruba Marriott, y cual nos lo sigui sostene tambe pa entre aña y pa futuro. Bowling ta trece tur hende hunto y bo tin grupo na ekipo nan ta sinta hunga, pero tambe nan friends nan tambe, nan tambe ta comparti, pero otro coleganan di trabou tambe ta den ambiente, dus eigenlijk tur hende ta forma parti eigenlijk di wega y cada ken tambe ta haya tempo pa socialize y have fun. Tambe nos tin silent disco, cu nan pone na headphones y por baila den otro musica. Dus e ta trece hopi ambiente y tambe e departamentonan hunto y celebrando eigenlijk e ultimo dia di nos Appreciation Week. Y tambe mi kier tuma e oportunidad di duna un mensahe na tur asociadonan atrobe, masha masha danki pa tur locual boso ta haci pa Aruba Marriott, e full compleho, danki pa boso lealtad, boso esfuerso, trahando duro semper, dia aden, dia afo. Mi ta spera cu boso enjoy e siman aki, nos parti team di recurso humano a organisa esaki cu suporte di nos team ehecutivo, cu hopi, amor, dedicacion, nos oranan sin drumi, pero tur cos ta pa un meta, pa laga boso tur sinti na cas, pa so traha na Aruba Marriott, no ta djis un trabou, e ta bo ta bay bo cas y nos ta have fun tambe.